Yingisa, mangwa yi pfumale timhondzo hi ku rhumisa. Muyingiseri, Tokoto Studios yi ku tisela nkateko wo endla vunavetisi eka Facebook page na le ka YouTube channel ya vona. Vuxokoxoko hi xitalo, bela riqingho eka nambara 083 958 9310 kumbe u rhumela marungula ya wena eka email address ya ntokotostudios@gmail.com. N'wana mani, vutlhari bya mhangela hi ku buta. Muito obrigado, Moço Buzz, muito Beton, como é que é 92.8, microfone, Jesus, Mingojiwani wa mina, lowa tinhloko i wa mina. Vuyimbeleri lebyi swekiwaka hi ntokoto bya kumeka na le ka ti-online store, YouTube, iTunes na Spotify. Hi famba na minkarhi. Loko ni ku soli makamu mungu ahe, ni ku botijiwa ni muguleki. Minjhani? Hi pfukini ni kombe ku rhanga ku pfumela makhegula lama nga hala. Minjhani? Mi nga tluriwa hi lava kambe? Okay. N'we mi nga la pfana ni mimiri nyana. Minjhani hala? Vo n'wina a mi lo tsaka mo va ma-savage swa twala. Minjhani hala? Hi mina Soli ne? Se a ni fambi ni ri nexe, ni famba na munghana wa mina, i xilondza mali, tshinelanyana va mi vona. I xilondza mali hi lava a hi va beleni smile. A mi swi tivi smile ne? Why mi ba mavoko? Ya, se ni famba na chomi ya mina, hi vona va ni sponsor-aku hi leswi ya hala botsoleni mi nge petrol, hina hi ri petrol. Se hi vona va nga ni heleketa. And then hi vanharhu kahle kahle. Na boti lava va ntima i cameraman ya mina. Va na ti-tattoo to ka ti nga ti kombi mhaka colour ya vona. Vito ra vona va ri i Timothy. Se Timothy i cameraman ya mina. U fana na Phephu man'wa? A hi Phephu mara. Vo fana, njhoko vo Phephu. Yeah. I jaha ra ku rhandza muqombhoti swinene. Na tattoo leyi ni yi vulaka i ya rifeto leyi a nga na yona. Ti-D J ta hina ti active ngopfu, that's why ni te ni ta rhanga ni vulavula. A kha ti tlangetela tinsimu, hi ha fika leyi a Salem. Se that's why ni ti huhu, hi ku a ti ta tlanga risimu ri hela na ha ta ya hala. Mi pfukini ka hahani lavawa ni tsakisiwa hi ku va le ku ti karhateni ene hi vona ntsena va nga mbala mask, se ni lava ku va khensa mahlweni ka n'wina hinkwenu. Hahani mi nwa cold drink ya njhani? A ni nwi cold drink. Mi nwa yini? Ni dya vuswa ntsena. He? A mi nwi cold drink? No, a swi hlamarisi na mhani ni nwi cold drink. A mi swi tivi? A ni nwi cold drink. Ni munhu wa ti-juice. Ni kombela ku yimisa 200 rand. I mani a yi lavaka? Mara nga va ri wa la mutini. Ene ku nga ya tana ni squeeze. Va kwala? No, a swi bihangi, ni langeleni loyi ni nga ta n'wi winisa. Mi nga lavi, a ku tele byo nyuhela leti. A ku tele byo nyuhela leti. Dya kwala. Mi le vukatini? I mani wo laha dyedi mara, he? U nga manyadza man'wani loko u hlangana na mona, u ku hamana vinyi, hi dyedi dyi na munhu. Skizo, ko phatsame swinyanyana swa 10 laha henhla ka yindlu ne? Ni ba xin'we xi fa. Ni kombela ku tlhe ni yi repeat-a laha ku xi fa. Mi swi tivi ku xin'we xi fini ka 10 liya, ku sala swingani? Ku sala 9. A va bele mavoko. A hi swona. Ku sala xin'we lexi a xi nga fa 9 haha. Fambani mi ya tshama hansi, papa va ka n'we va nga za va hi vona swin'we. Se ni fela diledi, vona, imaginani. Va ku a beliwa lediya. Ni nga kwata ngopfu. DJ track 1. Anga dyondzisiwi wanuna ku rirhandzu yini, anga byeriwi wanuna ku ri ni khomi njhani, u n'wi byela swi onha swilo, emalume u n'wi cinca vuyena, se u eka vutomi a dya u n'wi cince vuyena, mi ta mi ri la ku cincile, u n'wi cince vuyena. Byala ku hluta tifene va majimi lava va tshiki Michael na yena u ri we xikulu hi le ka mali. Xitereka xa makwala lexi i xitereka xa swiputama, xitereka xa makwala ala ngetelela swa switereka swa swiputami. Mina ni nga n'wi tivi wanuna loyi no hlamala ku ku wini. Tinsimu ti yima. nga soli maka maxavaxava i papa hansi Magavari lama ma nga tlangeli ntambheni ne ma ta wisa xipikara xi faya vakhegula va vanhu. Malume a swi mi faneli ku va mi ri ku xuteni, a ku na xitulu mi va nyika kumbe malume mi ta kuma ku ya 92 yo hlakana. A ku na xitulu mi va nyika va xuta va tshama ka xona mara ma kuma munhu se a bohi kirepe a nga ha koti ku yima. A ku na xitulu hala, a ku na xitulu xi nga ha munhu laha, ku na munhu laha. Thank you. Tana mi ta tshamela hi laha, mi ta xuta kahle. Eyi mantangu lama ma ni tsundzuxa tin'wani ta vanhu wa mina i ti-all star mara ti tsaliwe xichangani ku tinyeleti hinkwato. Ya hi vanhu eyi a swi yi faneli he i leto kula tikhatini laha ngo swilo. Ya se mi tshamisekile ma vona. Hi lava ku ya mahlweni i mani n'winyi wa radio la hi n'wini microphone ya n'wi yi vulavula kahle ngopfu. Vanhu a ni hi tala ku vula leswo biha ntsena, yi vulavula kahle ngopfu. Tinsimu obvious hinkwenu hi le ku swi tweni ku ti chaya kahle. So lava ku winisa 200 ya vumbirhi before yo sungula ku leyo sungula yi win one. Ma va tiva lava? Ma va tiva? Kasi va tshama kwihi? Ha? A ni vona va kha va ni pfuna ku cina se ni le ku hlamaleni ku ni ri va kwala mutini. Mi vutisa mina? Mina ni ri va hala ni mina ni vuri ni ku hi tirhi vanharhu na. Oh, okay. Lavawani i sesihlamalani ne? Sesihlamalani. Boti u nga ku yi interested ngopfu. Why? Oh, sesihlamalani. Oh, okay. I sesihlamalani lavawani. Va tshama ka xitlhelani. Sesihlamalani u nga ku yi na vanhu hala. Ntwa un'wana a bonga hala ndzhaku ka mina. Okay, lavawani i sesi Rhandzu. No, a va tshami xipurapureni, va tshama ambuti a yi vuyi. Ambuti a yi vuyi. Yeah. Hi le Jerome. Hi laha ka ku loko wo rhandzana na vona a va na munhu. Loko wo rhandzana na vona u va yela halaya a swi olovangi ku u nga vuyi. Yeah, hi le mbuti a yi vuyi. Mbuti liya i munhu. I mani a lava ku wina 200? Hayi byi vanani ha. Mara hi ta va vonela kwihi vanhu va solo ka hi nga tangi botsoleni. Xinhlokwani lexi mi xi vitana yini xi lexiya loko mi deva mongo xi humaka laha ndzeni? Chuchumba? Mawula? No, mi ti kahle. Ni lava ku mi vutisa xivutiso ne? N'wina hi ku ni minyadzini ni to mi langhisa. Loko mo langa movha wa kahle ni mi nyika 200 rand. Loko mo langa wo ka wu nga ri kahle a mi yi kumi. Ka movha wo sungula hi G na movha wo sungula hi T mi nga langa wihi? Wo sungula hi 9 i jeta. Twanani swi swa n'wina, twanani swi swa, mara leyi swa yi fanela ku va yi hupiso. A ni ta hlamala loko a yo hlamula swo. A mi hlamulangi swona, a mi hlamulangi swona, a mi se cinci, a mi hlamulangi swona. Hi khensini, mara ne loko hi heta laha ni ta lomba xikandza, ni la ku jika xiyindlwanini. I mani un'wana a nga ta ya? Tanani space, ni lava leto bihela nyana letiwani. Mina noni, a mina noni, a swa fita, va ta ku va wo yini kwala. Okay, squizo, movha wo sungula hi T na wo sungula hi G, mi nga langa wena? Sungula hi G. Twanani, munhu n'wi langisa kahle. Toyota yo langa gandaganda. A nga ha lava ku va vutisa xin'wana se, hey, ni nga sukeliwa hi leswiya mi ri paf, mi ri yini? Okay, ni lava track, ni lava ku mi bela track yo hetelela. Mi gungula yini? 180 i mani vito ra yona? Kumbe a ni ta mi chayela yona? Laha tivaka vito ra yona i mani? I pfilupfilu. Awu, u tswatsi wena, u nga yi rhubi. Track 2, DJ. Siku hana un'wana nga wini. Loko ni ku soli makamu, muku aye aye. Ni ku boti jiwani, muku teki. Soli makamu, boti jiwani, chini yase, boti jiwani. The message we get, I get number one. You put the money, I get number one. Londa mali wala mali awuli njumo. Sheshina awuli njumo. Just for those who wanna go awuli njumo. Sheshina. Okay, ni vule ni ku majaha i tini ne o ni languta ngopfu leni ne ya sweswi ni ta languta hala problem se ni hetini ku xota yini A ti gumbasi. 180 kasi yini ni twa ni tsakini loko ni vona ku za ku endliwa ntirho wa ku fana na lowuwani va ku i ntirho wa ku hluvula swa kala swi leswi xi chekwe ka n'wina. Okay, swa kala swi leswi ene mi nga swi tekela hansi. Mina papa me loko va lova a va hluvuriwangi na sweswi va love hi 2006 a va hluvuriwangi. Va hi vitana hinkwenu na tindzisani ta mina na vana va mhani na tintsongwana ta mina na vamakwenu wa mina before va lova va ku va lava ku hi byela marito mo hetelela va ri xibedhlele. A ku ri na 7 room ka hina. Va ku ni celeliwile wili vo hahani hi laha munhu a tsalaka ku rifumo ra yena ku ri ta sala ri avanyisiwa njhani. Va ku ni yi celeli ka foundation ka room liya ya se va timeka va nge se hetisa ka room yin'we. Hi boheke ku ya hi ya ba yindlu. Hi ba room yo sungula hi nga yi kumi, ba room ya vumbirhi hi nga yi kumiwile, ba room ya vunharhu hi nga yi kumiwile, ba room ya 4 ku sala tinharhu hi nga yi kumiwile, ba room ya 5 ku sala timbirhi hi nga yi kumiwile, hi ba room ya 6 ku sala yin'we hi nga yi kumiwile. Se mhana mina hi Mukreste va hi pfulela ka tihosi to sungula chapter 18 verse 43 ku fikela 45. Ni sure ku hana wun'we a swi tivaka ku yi vulavula hi yini la. I mani? Na swi tiva ku mi kumani na Yesu. Se mo ni mi hlamusela tihosi to sungula chapter 18 43 ku fika 45 yi vulavula hi wanuna wun'wana va nge Elijah a kha khongelela mpfula kha rhuma nandza wa yena ku famba cheka. A ya ka 6 a kha nga voni nchumu, hi ra vu 7 a vona xipapani xitsongo xi kha xi gonya xi suka lwandle. Swi kona ni le ka tibibele ta n'wina leswi miya swi hetisa. Se va hi pfulela laha va ku a hi faneni na Elijah hi nga heli matimba hi bana room leyo hetelela yi nga sala. Se loko hi ba room yo hetelela loko hi fika aka foundation hi fika hi kuma wili a ku ri xiphephani xitsongo xi ri xithinanini xi tsariwe ku mufi u famba na swa yena akani ya n'wina. Mara hi ku Xikwembu a xi tshiki vana va xona ni vulavula namuntlha a kaya ku na yindlu ya manyunyu, yindlu yo saseka, yindlu yo duma. Vo tala mi yi tiva hi vito ra RDP. Se hi lava ku famba kahle kahle ni ya kambe hi le kwi Acornhoek. Ni ya Acornhoek loko ni suka laha. Se masokisi lama ka hahani ma yini lama obvious ma na swin'wana a ni ku na leswiya swa ku ti-worksuit mo ku i to tirha yini lama ma na vito lama ma yini lama masokisi ma xirhami ya he hi le masokisini ha tshikani va ku ni languta hala vona ni za hi famba hi vo masokisi. Okay, DJ i risimu ro hetelela. Mingojiwani wa mina, lowa tinhloko i wa mina. Maseve swi swa ndzuli mina se na huma na sapoti u twa bayibayijiwa mina swi swa yena mina se na huma na sapoti ni tikomba ni ri njhani ku ni languta no tikomba ni ri genge yo xavelela vutisa le ka hinu va vutisi va ta ku byala hi na mina xichayachayani xa wena xi timbisani ta swi chansa ta tsandzeka. Ahe hi mina West Mgimeti langutelani channel ya Solly Makamu G1.